World Environment Day Arani Thengpi Chowkihola Police Station compound along sitame Thengpi asai kedeng pon. Lason si lakhain koi rapon nilip constituency ke parlo wo signify ho Arani Chowkihola Police Station along sitame World Environment Day Arani Thengpi nilip press club thihek pen NPC abitung tumpen chenglok nilip thana advisor committee lapen thana in charge OC atumpen World Environment Day amen pen Thengpi asai kedeng pon lapen labang solong NTAC amai phu ahin pen Thengpi laki isi akenang sot binong lopu karbiang long do anaradat tumaphan than pachini pon tangte NTAC amai phu ahin pen alam thele arju pon senang Chowkihola pen nilituma phirangke tharson teron nangkelo birta Public TV Karbiang Long. Yes, a very happy World Environment Day 2024. Today, we the Nili Press Club have organized and celebrate the World Environment Day here at Chowkihola Thana Police Station campus. Along with the Nili Press Club and then with the Police Department, we jointly celebrate and plant a trees. So, as a president, on behalf of the Nili Press Club, I would like to thank the police department here in Chowkihola Police Station and all the media partner, my colleagues who have been coming and witnessing the World Environment Day celebration of today, 2024. So thank you so much. Thank you, everyone. June Chiklo World Environment Day amendment Nili Press Club, Lapen Thana Advisory Committee, Lapen Thana in charge OC. Chilang pet pen pini ladak thana a compounder lo World Environment Day amen pen Thengpi arong asai niltum kedeng pon labang so asai niltum bikhek pini kedeng pon kelahan lo non loma pirthe global warming lahai pen langdam niltum World Environment Day kalidet sitan niltum Thengpi nangi niltum abang putin la penutin adon tin la pen hemtin sta miki nangi ke akenang so pipodma pute Pini ilitum theglong ilitum scientist tum penstame weather apathak stame pangdak ponlo je tomon arve duji tomon charting duji pu la sinon kidam tang sitame recently sitame kechekok si ke onglo tomon dolo arve dolo la sondak thaksi ilitum lahai pen ke jognang ji pute pini scientist tum ke thana teng pute la pen ke weather tum ke thana teng pute ilitum ke piposi lahai tomon la pen lahai here lapen lahai arve ke ongran mapute ilitum kwansi Thengpi thengphang ke dunai ma ke inai ma labang so Thengpi thengphang ke pivire joksi pini global warming same kachel lara sonsi nang dokok losi lahai pen sipi jong ji pute pini Thengpi thengphang lo pute lapen lang roilang jeng te lang dolo pute ilitum lahai pen akijok longpo lasi pini ilitum langdam dote thekdam longji lang roilang jeng sitame water level sitame lang level sitame ilitum aklong dampik anlo lasi pini nilitum NPC lapen ke Nili Press Club lapen ke Chowkihola Thana Advisory Committee lapen on behalf of OC hoi pen nilitum ki rataphan ke pachini kangtung ke lahan lo ilitum World Environment Day arni Thengpi chot ke chokche ilitum abiri bithung long stame towar akung stame ilitum Thengpi si ilitum munit indut pen Thengpi rong unan ke ilitum chot chede si labang so Thengpi pareng pensi ilitum tomon ke megelong je pha athema ilitum Thengpi thengphang lopute ke phang oxitame tomon kar omsitame tomon ke hingno stame Thengpi tumsi chupaprang ye Thengpi tumsi ilitum phan ke fresh air ilitum phan ke tomon ke me ilitum phan piji lasi la pen chepe jogji ke atowar ke akapre ka velo lasi la World Environment Day arni pache tononsi pini nilitum thana compound anstame nilitum ke tomon ke mekelong tomon ke mekang se ba Thengpi niltum NPC lapen Thana Advisory Committee OC hoi pen ilitum ipon lo